mono. Eno nenjera njigwe na tuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Thengio mũno. Ndaigua ũkiuga wĩ mũgĩthi nĩ ngwenda ũkorwo ũkĩgeithania na gĩgĩthi wĩre andũ makorwo makĩrorera njĩra njigue na ũkorwo ũkĩmageithia o harĩa hothe mangĩkorwo marĩ. Okay, mbuya mono sana abagusi baito ah, ase station eye ende ekorokwa eh, Njĩra Ojigue ase ekegusi ntebi nkoigue. Nari togenderere kogochia egepindi eke ekiagera negento ekiya ase baria ba abategereri, naende baria banchete ege gotegerera nonya chiruga echi chinde ekiagera nimaete nonya intwe ntonyuomete korwa boikoyo, igaa Kiambu naende. Igo tiga tokore ki? Twanche abanto aba baito nabaya bare, mbari babe, lakini ki nkobasaba mogenderere konya kori ko korigia chitivi chiabo ama chistation chiabo, eh, mbuya mono. Mbuya mono, mbuya mono.